Hey guys, what's up? Kembali lagi bersama gue di sini Karwek Motovlog. Ya, ini di kesempatan sore hari ini gue lagi di jalan mau menuju ke Cibitung. Sekarang gue mau ngetes knalpot bacot. Ini knalpot yang gue pakai knalpot AHM, bukan Astra Honda Motor, tapi AHM Malaysia yang karbon, versi karbon. Knalpot ini jarang banget di Indonesia. Gue mau pure sound aja udah ya. Dengarkan suara knalpot bacot. Tumben-tumbenan ini gue pakai knalpot racing, biasanya sih standaran. Ntar rencananya juga besok atau lusa mau diganti lagi, ganti yang standaran lagi, karena nanti tanggal 27 mau balik ke Cirebon. Atau sendiri kan, meskipun platnya plat E. Meskipun uang dewek ya tilang tetap tilang men, kata siapa orang situnya nggak ditilang, kata siapa itu bohong. Astagfirullahaladzim, kaget kunyuk. Kaget asu. Aduh, suaranya adem kan. Yang gue suka dari knalpot ini tuh apa ya? Semakin kita tarik gas itu kayaknya semakin adem, bukan semakin pecah. Semakin bulat. Ambil kiri, cek. Buset, santai bro. uh Alah, kaget. Suara apa ini? Ker. Semakin tarik itu semakin bulat. Buset, mobil nyebrang men. Gue sebenarnya mau COD-an biasa, COD-an habis itu ngirim paket, COD-an sambil ngirim paket. Nah, COD-nya di sini, di Medland Ambon.